Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos ni Cynthia iti kinamaestra, ngem awan bakante apang isuruan na. Nagpatulong nga ron daytoy ken ni Ellen agayem na, tapno makapan ijay Hong Kong. Ijay mat Hong Kong, may sa negosyante aparo ni Oscar. Adda tagibi na nga ubing, nga ulila akaanakan na. Kat iso tinabirukan ni Ellen, nga agbalin nga employer ni Cynthia. Papagayam, denggen tituloy te seryetayo itaalawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagtaulmatan tayo ta lalaki? Anya ti ko nam gayam? Ha? Awan! Ne, dagitadan. O masidagdan. Sika ti... Isu ka di tiyaya ni Lenny? Wan, sir. Anya ka di tinakaskas daaw. Anya ngay, bro. Isu tina isang ratayaya ti kaanakam. Sige, intayo ni Jelugan. Ada pa importante apa panak? Uncle, orayin na kami. Sige, darasan nyo. Anya mo tan, nagbastos mo tan ta lalaki. Awanan modo, sapay gwapo. Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong tigayam ni Uncle. Apay akas lang makaungat itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tada pa'y papanak. Lenny, isurom ti kwarto ti servant. Owan, Uncle. Intan iti unay ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada pa pa na ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabi Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Diyak mawatan no apay akas lama di ti aldaw na ita. Mas daawak, ta'i di nakita nak. Kasla nagrupangat. Nagkikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mo? Itaaklaan nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta ka di. Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na ide ti amana. Ayan marog ti amana itan. Awanan ayaya. Adda ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan, bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam? Saan ka di arumbang akasaritam? Apay kasti bro. May palagip kanyak tinagulip asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga isu ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akayang ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinis palko ti sigod akaayan ayat ko. Kalpasan na ket nakirelasyon iti sabali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada, bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga, paisan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gapu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam nga minang tinapalabas. Kat mga barwanan ka. Madi nga mintial daw ko, hindi nakitak ti babae. Kat, binaybay ang mga isulaang ti kadwa ti ubing, ije balayo. Huwag ngagpaiso. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Adda kan Uncle. Kunam nga adda papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso nga min dagiti kwartak ijay. Anya ti kunayo, sir? Uray yaya aklaan.
Adamat nagadalak. Saan nakasumrag iti kwarto ti akin kwarto, no awan pamalubos da kanyak? Nga ta? Kasta kayo ngamin na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad, no asino man ti imbagam a gold digger, sir. No addaman na nga lilaw kada kayo, saan nga siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panagannad. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanyak, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti ka barbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot dayjay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itoy, kat nasingpot mat. Sinagaysay, kan sinalapid na pa iti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ngagpaiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din ang agtimbaga na, amapan ka no aglinis iti kusina, Uncle. Pinanawan tang agpaiso saan analinisan ti kusina. Sinabat tamot ngamin. Iso anapan nagdalos iti kusina. Tinulungan nakpay itay anangirwar kadagiti nagsukata. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di lang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasingpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay gayam. Adda ka di madi nga inaramid na? Agdwa-dwa kit din kanyak? Pagtatakawan na kit din? Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw, Gayam. Ngam, dinamag na ka ni Lenny, no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo, Gayam. Masurunak kan kwa na. Sabanin samot day tan gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasamak akagura na paimat iti damo. Ngam idi agangay. Isudan tinagkatuluyan. Ay, pakawan. Uray na taer no mata pobre, jakla pagan ano. Gaputa marigrigatak, pagtatakawon na kit din. Oh, apay akinunas mo ti papel mo, Lenny. Nagriga ti ag-drawing, yaya. Adda homework ko. Ag-drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro ka nga ag-drawing, no saan mo pa nga amo ti ag-drawing. Ala, mangkita ka iti pagtuladam a conforme a drawing. Tuladak ti drawing, yaya. Inutem nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin, iso nagrigat ama erase. Isa linukot kun anti papel ko. Ad-adda saan napintas ti drawing mo, no masursuron ka, wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas a drawing, amabalin mo at tuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, oh. Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka di drawing mo na ito eh? Wan, Uncle. Insoro ni Yaya, no kasano ti drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga ron, nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, Uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Isu ti mang isuro, no saan ko nga mo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo. San agagangay lang. Congratulations. Data, kat babaan ititulong ni Yaya. No di na insoro. Ado ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yo, kat ibagayo nga adda na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante pa papeles ko.
Oh, apay ang nagtanamitim kayo, sir. Dakas ka di timbaga? Yawat man tayo na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay. Anya ka diti chorak. Nagsarming kayo kadi anang ikabil iti korbata, sir? Saan ngamin nga ititeng nga ti ayan tinat ti korbata yo? Sana ya. Ne. Sana ka nagsarming. Unay maten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti kurbata yo. Sige. Indak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, Uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni Uncle. Ngam, apay nga imbagamot idi bangking ti kurbata na. Binaybayam kumalatan, Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di? Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti korbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Isa arumbang laang akitaag ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya, mayat ko ma, no agbalin ka nga antik. Lenny, apay anay bagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayaya. Diyak kayat apumanaw kan tumot, Yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatak. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Diya mo. Ngamure kas kasano. Adamot mararamid na anasayaat. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Inmawag ka din di anak mo, no kasano matani jay. Wan, nasingpat kan umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka na o ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Intun umawag. Ibaga makaratsyan na ti amo na, no bastusan na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na mamirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan tibak ng kan pobre. Samay sa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagramo iti yaya nila ni? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na, saan ka di bro? Kababayin nga yamam mo kadagiti pada manegosyante. Apay kumasaan. Ti kinatao na ti ramak. Saan kat ati sanikwa na? Addan sanikwa ka, bak nangakmat. Ne, nakitsinda ka mat gaya manang. Anya nga iti madamag. Napan mat gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kaw. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpot da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas a napauwan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.